Bujur. Sekali lagi, panggilan untuk teman-teman kami yang menyampaikan, menampilkan puji-pujian kita malam ini, agar ke belakang kita persikapen. Bujur. Shalom, selamat malam untuk kita semua. Mungkin untuk teman-teman yang sudah selesai makan, jika sudah selesai makan, kami harapkan agar masuk ke ruangan gereja. Kita akan mulai malam puji-pujian, malam tirakatan kita pada hari ini yang bertemakan Pulih dan Bangkit Bersama Kasih Kristus, yang diambil dari Galatia 5 ayat 1. Malam tirakatan ini adalah malam kita akan menyambut besok kita kemerdekaan kita. Nah, malam tirakatan ini setiap tahunnya kita adakan di GBKP Yogyakarta. Sebelum itu, saya akan membacakan rundown acara yang ada pada malam ini. Yang pertama, akan ada doa pembuka dibawakan oleh saya sendiri. Yang kedua, ada kata sambutan dan pemotongan tumpeng yang bersamaan dengan setiap kategorial. Yang ketiga, ada persembahan pujian. Yang pertama dari Habel Tarigan, yang kedua ada dari pengurus Permata, yang ketiga ada dari Catherine, Serin, dan Vika, yang keempat ada dari Jessica, Sion, Karista, Bru Ginting. Dan selanjutnya, setelah malam pujian tersebut, kita akan mendengarkan renungan singkat. Setelah renungan singkat, kita akan mendengarkan persembahan pujian kembali dari Kredo Sipinkan dan dari Diane Angga, dari Sabana Sebayang, dan terakhir dari panitia PPMB. Nah, setelah persembahan pujian dari delapan tersebut, nanti akan ada persembahan pujian dari keseluruhan yang menyanyikan lagu Pulihkan Negeri Kami. Setelah itu akan ada doa penutup dibawakan oleh saya sendiri. Dan setelah doa penutup, kita akan ada lande orang tua kami. Sebelum kita memulai acara kita hari ini, mari kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Kembali kami mengucap syukur ya Tuhan, di mana Tuhan tetap memberkati kami sampai saat ini, dan Tuhan tetap mengantarkan kami di tempat ini dengan baik-baik saja. Tuhan Yesus yang baik, sebentar kami akan memulai malam puji-pujian kami, kiranya malam puji-pujian kami ini akan berkenan kepada-Mu, Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa untuk teman kami yang mungkin belum sampai di tempat ini. Tuhan, antarkan mereka dengan keadaan baik-baik saja. Tuhan Yesus yang baik, banyak segala dosa yang kami perbuat, kiranya Tuhan yang mengampuninya. Hanya inilah doa yang sempurna kami panjatkan melalui Anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia yang hidup. Haleluya. Amin. Kami undang jemaat untuk bangkit berdiri. Dengan sikap yang sempurna, kita akan menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kami persilahkan jemaat untuk duduk kembali. Sekarang kita akan mendengarkan kata sambutan dan pembukaan acara malam tirakatan kita dengan mengadakan pemotongan tumpeng. Kami panggilkan untuk pendeta kami, mewakili Saitun, bulang kami Bapak Ita Ginting, untuk mewakili Moria, Nande Emo, untuk mewakili Mamre, Naras, untuk mewakili Permata, Ketua Permata, Agus, untuk mewakili KKR, Nande Lala. Kami persilahkan untuk ke depan. Perwakilan dari Mamre kepada man kam orang tua kami Mamre, Naras, Naras Pendeta. Nggak apa-apa. Sebelum kita melakukan pemotongan tumpeng, kita dengarkan kata sambutan dulu dari majelis kita. Iya, bujur man kekelengen kami si baba acara, Serin, bas paksa enda. Mejuah-juah man banta kerina. Sada puji syukur sikataken man Tuhan i bas berngi enda, erkiteken bas berngi enda banci kita pulung i bas gereja enda guna banci ngelakuken malam tirakatan. Untuk 2 tahun sebelum ini, kita tidak bisa melakukan hal seperti ini karena masih dalam situasi COVID-19. Saya ingat tahun yang lalu, kami hanya beberapa orang di sini beserta dengan Permata. Tapi wari enda kami melihat sungguh luar biasa. Menterem kal kita banci hadir. Kita harapkan untuk tahun-tahun berikutnya bukan hanya berkumpul seperti ini, tapi kembali kepada awal kita bisa kembali masak-masak bersama. Segelah banci kita lebih bersilaturahmi satu dengan yang lain. Kalau seperti ini, kita sungguh bersukacita, tapi kita tidak bisa bertatap muka silaturahmi antara orang tua dan anak-anak, dan mungkin antara Permata dan teman Permata, ya. Jadi, kita terus berdoa seperti tema ini, Tuhan pulihkan. Tuhan memulihkan bangsa dan negara kita dari pandemi COVID-19. Walaupun kalau kita mengikuti berita-berita, masih banyak sekali sebenarnya keadaan yang tetap akan menjadi suatu tantangan. Saya pikir kita buat istilah tantangan, ya, bukan ancaman. Tantangan bagi kita, terlebih bagi anak-anak kami yang masih studi pada saat ini, keadaan ini akan menjadi tantangan baru untuk bisa membangkitkan potensi yang ada pada diri kita. Karena sekecil apapun peran kita, kita punya peran yang sangat penting untuk membawa kebaikan bagi bangsa dan negara kita. Jadi jangan pernah pikirkan kebaikan bangsa ini tergantung dalam pemimpin, tetapi tergantung pada setiap orang yang ambil bagian di dalam perannya masing-masing. Jadi, kekelengen kami, orang tua kami, terlebih anak-anak kami, agi-agi kami Permata, biarlah dalam malam tirakatan yang kita bisa peringati hari ini, akan semakin mengeratkan kita satu dengan yang lain, terlebih juga kita senantiasa mengingat akan almarhum Profesor Lukas Milala yang sudah memfasilitasi akan pertemuan kita pada malam tirakatan ini. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Bujur. Berikut kata sambutan dari perwakilan majelis kita. Sekarang kita mau mendengarkan dari perwakilan setiap kategorial, tetapi setiap kategorial hanya menemani untuk memotong tumpeng. Oke, sekarang saatnya kita akan memotong tumpeng. Man kam orang tua kami, ras-ras kita motong tumpeng enda. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Dengan pemotongan tumpeng tersebut, kita akan menaikkan pujian kita, kita akan memuji Tuhan hari ini. Kami persilahkan untuk kembali ke tempatnya. Oke, tadi kita sudah mendengarkan kata sambutan, tadi kita sudah memotong tumpeng untuk pembukaan acara malam tirakatan kita ini. Sekarang kita akan mendengarkan persembahan pujian yang pertama dari teman kita Permata, Habel Tarigan, dengan judul Pertotonku. Pertotonku, tempa la ergegang, sanga erlebuh ku Kam, Tuhan. Mulahisa reben geluhku, nampatisa aku, Tuhan. Bagi ranting-ranting si enggo kera, tading matena la erbuah, ban belinna lias atendu, La ku mate, la ku bene. Tuhan, bagindu dengna, Ia lamindu dengna. Dosa si mbelin, si mekela megara, sali jadi bentar ban Kam, Tuhan. Bagi ranting-ranting si enggo kera, tading matena la erbuah. Ban belinna lias atendu, la ku mate, la ku bene. Tuhan, bagindu dengna, Ia lamindu dengna. Dosa si mbelin, si mekela megara, sali jadi bentar ban Kam, Tuhan. Bagi lau maler tua pasu-pasu, demi pusuh kami dame keleng atendu, gelah atan kami, gelah ula tading kami, o Tuhan. Tuhan, bagindu dengna, Ia lamindu dengna. Dosa si mbelin, si mekela megara, sali jadi bentar ban Kam, Tuhan. Tuhan, bagindu dengna, Ia lamindu dengna. Dosa si mbelin, si mekela megara, sali jadi bentar ban Kam, Tuhan. Sali jadi bentar ban Kam, Tuhan. Sali jadi bentar ban Kam, Tuhan. Kita beri tepuk tangan yang meriah untuk Habel. Terpujilah nama Tuhan dari puji-pujian Habel. Sekarang kita akan mendengarkan puji-pujian dari teman-teman kita pengurus Permata dengan judul Toto Permata. depan sana. Kita berikan tepuk tangan yang meriah sekali lagi untuk teman-teman kita, pengurus Permata. Terpujilah Tuhan. Selanjutnya kita akan mendengarkan persembahan pujian dari guru sekolah minggu, Catherine, Vika, dan saya sendiri, Serin, dengan judul Kau yang Sangat Kucinta. Ku kan menari dan bersuka karena-Mu, oh Yesusku, dan ku kan minum air-Mu bagai rusa rindu selalu. Ku hidup dalam-Mu dan hidupku di dalam-Mu, Kau Yesusku, Kau sangat kucinta. Bersyukur selalu atas kasih-Mu dalam hidupku. Dan takkan ku ragu atas rencana-Mu untuk masa depanku. Sebagai Bapa yang baik, takkan pernah Kau melupakanku. Sebagai Bapa yang sangat baik, takkan pernah Kau meninggalkanku. Ku kan menari dan bersuka karena-Mu, oh Yesusku, dan ku kan minum air-Mu bagai rusa rindu selalu. Ku hidup dalam-Mu dan hidup-Mu di dalamku, Kau Yesusku, Kau sangat kucinta. Bersyukur selalu atas kasih-Mu di dalam hidupku. Takkan ku ragu atas rencana-Mu masa depan. Sebagai Bapa yang baik, takkan pernah Kau meninggalkanku. Sebagai Bapa yang sangat baik, takkan pernah Kau melupakanku. Ku kan menari dan bersuka. satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Kita berikan tepuk tangan yang sangat meriah. Terpujilah nama Tuhan dari puji-pujian dari guru sekolah minggu. Sebelum kita mendengarkan renungan pada malam hari ini, kita akan mendengarkan puji-pujian dari Yesika Sion Karista Ginting dengan judul lagu Allah Peduli. Banyak perkara yang tak dapat kumengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang kusimpan dalam hati, tiada satu pun yang terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Banyak perkara yang kusimpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan. Kita berikan tepuk tangan yang meriah sekali lagi untuk empat penampil puji-pujian kita hari ini. Sekarang kita akan mendengarkan renungan singkat yang dibawakan oleh pendeta kita. Luar biasa kerinana lagu pujin si banci sidengkehken i bas wari enda. Amin gina la seri kal kari jilena sora kami ras si rende kerinana, bage. Adi ndai kubegiken luar biasa kepeken Permata Yogyakarta di dalam lagu pujin man Tuhan. I bas paksa enda sewaktuna kita ndengkehken renungen, sue ras si ibereken panitia man kami, pulih dan bangkit bersama kasih Kristus. Tapi sope si de mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto-ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Kalau boleh kami bisa bersama-sama merenungkan akan besarnya kasih karunia-Mu buat diri kami masing-masing, terlebih buat bangsa dan negara kami. Sudah sangat selayaknya kami mengucap syukur kepada-Mu, ya Tuhan, karena kasih karunia-Mu, Engkau sudah menganugerahkan kemerdekaan bagi kami dari bangsa penjajah, begitu juga kemerdekaan dari kuk dosa. Ya Tuhan, urapi kami semua yang hadir pada saat ini. Izinkan kami untuk memahami kebenaran firman Tuhan bagi kami, untuk kembali memberikan semangat yang baru bagi kami. Terlebih, Tuhan, peran kami sebagai warga negara di tengah-tengah bangsa dan negara kami, agar kami bisa bersama-sama mengambil peran yang bisa membawa kebaikan bagi bangsa dan negara kami ini. Ini kami, Tuhan, teguhkan kami dalam peran kami masing-masing. Di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Perpulungen si nikelengi Dibata, Galatia 5 ayat 1 seh. Galatia 5 ayat 1, e si jadi kata Dibata, si nibereken panitia man kami, ogiken kami man banta kerinana. Kita enggo bebas genduari, sebab Kristus enggo mbebasken kita. Erkiteken si e, tetaplah bagi kalak bebas, janah olanai kam nggit itindih pasangen bagi budak. Karaben ndai dengkehken kami pidato Presiden Joko Widodo sebagai presiden kita, ngatakensa bahwa negaranta enda, dia mengatakan bahwa kita bersyukur karena bangsa dan negara kita mampu melewati masa pandemi. Kita bersyukur ya, karena bangsa dan negara kita ini sudah bisa melewati masa pandemi. Dan juga mengatakan bahwa kita bersyukur, walaupun ada inflasi, tapi bangsa negara kita hanya 4,2. Kalau dilihat dengan bangsa ASEAN, kita lebih rendah. Tetapi kekelengen ni Dibata, apakah ketika bangsa ini sudah bisa melewati pandemi dan juga tidak terlalu tinggi dalam inflasi, mengatakan bahwa bangsa ini sudah aman-aman saja begitu? Apakah mengatakan bahwa bangsa kami sudah sekarang dalam pulih? Atau mengatakan bahwa bangsa kami sekarang sudah aman? Mari kita melihat akan keadaan yang lebih luas lagi di sekitar kita. Baru-baru enda viral akan Sambo, viral karyawan Alfamart. Mungkin banyak sekali, dan kita bisa merefleksikan keadaan yang ada di sekitar kita ini, bahwa masih ada rupanya yang belum baik. Lit denga kepeken si lenga mehuli sue ras keadaan atau aturannya. Untung kan diviralkan. Kalau tidak, sudah dia yang ngambil coklat, kita lagi yang minta maaf gitu. Sungguh tidak adil. Tapi untung ada yang memperhatikan itu. E merbahanca maka mulihi ka ku bas keadaan yang sebenarnya. Kekelengen ni Dibata, teks kita mengatakan bahwa kita enggo bebas genduari. Sebab Kristus enggo mbebasken kita. Memang teks ini berbicara soal kebebasan kita dari kuk dosa, dari hukum Taurat. Mengatakan bahwa kita sudah bebas dari hukum Taurat, dari kuk dosa, dari Kristus, bukan karena hukum Taurat. Saya pikir ini bukan hal yang perlu lebih banyak lagi untuk ditafsirkan, karena mulai dari sekolah minggu ini sudah terus dibicarakan oleh guru KKR kita. Tapi benarkah saya merasakan kebebasan itu? Itu masalahnya. Benarkah bahwa saya ini nggak diperintah lagi oleh dosa? Benarkah saya sudah bisa berjalan sesuai dengan kasih karunia yang Allah berikan bagi saya? Atau saya ini masih dikekang oleh dosa itu, padahal sudah diberikan kebebasan? Allah sudah menganugerahkan kebebasan itu, tetapi di dalam diri kita masing-masing masih ditindih oleh pasangan bagi kuk. Tahu bagi kuk? Di sini dia nggak bisa banyak bergerak. Ya, nggak bergerak, nggak bisa banyak bergerak karena ditekan seperti kuk. Jadi jalan harus seperti ini, mengerjakan banyak hal karena tekanan begitu. Saya melakukan ini karena tekanan. Saya melakukan ini karena tekanan, begitu. Bukan karena kemerdekaan. Mari bedakan. Bisa saja saya hari ini tidak mencuri karena tekanan atau karena kemerdekaan. Apa bedanya? Karena kalau karena tekanan, ah, takut aku, takut. Kalau nanti kulakukan, takut aku. Tapi orang yang merdeka, dia sudah memahami, saya mengerjakan ini karena saya tahu ini salah. Itu bedanya orang yang merdeka dan orang yang masih ditekan oleh kuk. Jadi, malam ini firman Tuhan mau mengatakan kita enggo bebas genduari sebab Kristus enggo bebasken kita. Kita genduari enggo bebas dari kuk dosa itu. Karena anugerah Allah, karena Kristus sudah membebaskan kita melalui kematian-Nya. Maka mari kataken man dirinta, "Aku enggo bebasken Tuhan. Aku enggo alemi Tuhan." Bebaskan dulu diri kita. Bebaskan dulu hati kita dan pikiran kita bahwa saya sudah dibebaskan oleh Tuhan. Saya sudah dianugerahkan kebebasan itu. Janah nina erkiteken si e tetaplah bagi kalak bebas. janah olanai kam nggit itindi pasangen bagi budak. Orang yang merdeka itu adalah orang yang tidak dijajah. Iya. Orang yang merdeka itu adalah orang yang tidak dijajah. Erkiteken si e tetaplah bagi kalak bebas. Tetaplah bagi kalak bebas. Bukan berarti saya bisa melakukan semua dosa, tidak. Tapi saya sudah bersukacita menjalani hidup saya. Itu orang bebas. Aku enggo meriah ukurku ndalani kegeluhenku. Lanai erkiteken ada tekanan kamu seperti ini karena dosamu. Tapi saya menjalankannya karena rasa syukur saya. Gitu. Karena keriahen ukur, e maka tetaplah bagi kalak bebas. Je ras la je, aku akan melakukan kebaikan. Kenapa? Karena aku orang bebas. Bukan karena dia aku melakukan kebaikan. Adi karena ia, misalna erkiteken je pertua, je komisi Permata, je pandita, makana kita ngelakukan kebaikan misalna, berarti kita bukan orang bebas. Tapi je ras la je aku akan melakukannya. Karena apa? Karena aku orang bebas, gitu. Aku sudah dibebaskan Tuhan dan aku bisa melakukannya tanpa harus dikontrol atau tanpa harus ditekan. Karena aku sudah merasakan dan aku hidup jadi orang bebas. Bage ka pe i bas bangsa ras negaranta si pagi si peringeti 77 tahun enggo merdeka. Ntah lit nge jenda orang tua kami pas kal 77 tahun, berarti pas nge merdeka je ia lahir, ya bage. Pas merdeka je ia lahir, tapi mungkin lit si lebih dari 77 tahun, berarti langa pe merdeka merinda, enggo ka ia lahir. Saja kuakap kita si nguda denga ntah langa bo lit 77 tahun, ari. Apalagi Permata, enggo lit kam 77 tahun Permata denga? Lang, ari. Kita pe ndatken kemerdekaan sebenarnya adalah anugerah. E pe begi-begi kami, ikuti kami ka bahwa begitu sigapnya, ya, kalau saya mengatakan begitu sikapnya, cekatannya, waktu itu pahlawan guna banci mbacaken proklamasi nina. Padahal keadaannya darurat loh. Darurat deh. Tapi begitu cekatenna pemuda tupung paksa si e rikut pemimpinta guna langsung membacakan proklamasi kemerdekaan. Mereka tidak menunggu-nunggu keadaan jauh lebih baik, tapi kesempatan itu diambil. Makana ninta adalah kemerdekaan itu adalah anugerah. E bas pembukaan Undang-Undang Dasar pe sikataken dingen siakui kal, kemerdekaan kita adalah anugerah bagi kita. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, cukupkah kita berbangga dengan tahun 77 tahun kita merdeka? Kuakap la cukup bagi temanta enda babai kita pulih dan bangkit bersama Kristus. Adi begi-begi kami berita, amin pe keadaan kita pada saat ini, inflasi hanya 4,2. Tapi apakah menandakan tahun depan ekonomi Indonesia baik? Nina, belum tentu. Tapi justru bisa jadi ekonomi banci jadi gelap, nina. Karena subsidi bangsa ini untuk banci ndalanken kerina keadaan ini luar biasa besarnya. Luar biasa, subsidi untuk subsidi BBM saja 500,2 triliun. Lenga ka subsidi untuk yang lain, ya. Ngatakensa bahwa masih banyak sekali hal yang harus dilakukan oleh rakyat Indonesia supaya bisa terjadi pemulihan. Cukupkah berdoa? Saya pikir tidak cukup. Tapi harus mengambil peran masing-masing. Kekelengen kami kerinana, adina orang tuanta si enggo saitun, mungkin mereka akan banyak bercerita, ya, banyak bercerita. Dulu kami waktu masih penjajahan begini, sekarang sudah begini, ini luar biasa, nina, ya, bage. Dia bercerita banyak tentang keadaan yang sudah banyak sekali kemajuan. Tetapi adi sinen ka ku bas kegeluhenta rikut pandangan kita ke masa depan kita, ke masa depan bangsa dan negara kita, rupana peran orang muda itu sangat penting sekali. Taneh Karo enggo melala kal narkoba. Selalana. Mudah-mudahan kam sada pe la kena narkoba. Adi kerina kena narkoba, bisa kita pikirkan dan bayangkan 5 tahun lagi, siapakah yang akan menjadi seorang dokter spesialis, menjadi sekalak i bas bidang yang lain, ya, bidang bas pertahanan bangsa negara kita? Siapakah akan menjadi orang-orang yang akan memimpin bangsa ini, gitu? Adina generasi muda lebih banyak kepada narkoba. Aku la melala pengalamanku ras kalak kena narkoba. Tapi aku beruntung, mulai dari kampus aku menjadi orang aktivis. Jadi jenari pe enggo kepeken adi kena andai bagi kalak adon. Gua nge kam ndu kari adi kalak adon ka si mimpin kita, ma adon me kita kerinana, me bage. Ada peran kita, karena itu man kam kerina, anak-anak kami Permata, karena seperti tadi saya bilang, saya sangat bersyukur ketika bisa banyak berkumpul pada saat ini. Karena untuk menjadi pulih dan bangkit bersama kasih Kristus, ada peran kita. Yang pertama, peran yang sering terus saya ungkapkan di dalam khotbah saya, pakailah kesempatan yang ada pada kam saat ini. Jadilah jadi ahli-ahli dalam bidang Anda masing-masing. Nggak usah terlalu banyak, satu bidang saja, tapi ahli di situ. Galilah potensi yang ada pada diri kita. Ketika Anda duduk di bangku kuliah selama 4 tahun atau 5 tahun, pakai itu sebaik mungkin. Setelah Anda akan meninggalkannya, mungkin Anda akan berpikir mencari pekerjaan. Tapi sekarang orang mencari orang ahli. Bukan hanya tamat begitu saja, tidak. Jadi ada potensi. Setiap orang ada potensi, akan terjadi pemulihan kalau setiap kita memakai potensi kita secara maksimal. Adi bas bidang keuangan kam, gali sebisanya gitu dalam bidang keuangan itu. Sehingga kuga kal pe pagi jelimetna cara orang bisa melihat, meneliti, karena Anda seorang ahli, tidak bisa. Adi kam bas bagian hukum, mari gali, gitu ya. Supaya jangan hukum undang-undang ini dibuat ke undang-undang ini, undang-undang ini dibuat ke sana. La nisietta, tapi adi kita ahli je, mau diputar ke mana pun kita akan selalu tahu. Karena kita ada di dalam. Gelutilah itu, cintailah itu. Adi enggo je kam, geluti, cintai, siksiki. Anda akan mempunyai peran pemulihan bangsa ini. Sebab kita enggo bebas, artinya punya hak yang sama terhadap bangsa dan negara kita. Jangan sia-siakan waktu yang sudah diberikan oleh Allah. Jangan asal tamat saja. Lebih baik tambah waktu di bangku kuliah, asalkan Anda menjadi seorang ahli. Ya, jangan asal tamat saja, bage ya. Si peduaken, sebagai orang bebas dan merdeka, sebenarnya dia juga tidak akan, dia akan memikirkan, artinya tidak akan merasa tertekan gitu ya. Tapi justru bebas alam pikirannya enda guna banci terus berkreatif. Adi banci, gantungken saja cita-citandu setinggina saja. Kalau Anda bisa menjadi orang nomor satu, kenapa mesti nomor lima? Nah, adi ngasup nge kam bage, ngapain jadi orang nomor lima? Melala kalak ngataken sedah kam, enggo me bagenda-bagenda saja me ya, bage-bage be banci nge. Bage-bagenda saja. Untuk apa? Anda masih bisa melompat kok. Lakukanlah itu. Adi cita-citandu pe la pernah jadi gubernur, banci kin kam jadi gubernur? Nggak mungkin. Nggak mungkin. Karena tidak akan berangkat ke sana, gitu. Tapi adi cita-cita, aku bisa melakukan lebih dari ini, kita pasti akan memacu diri kita. Kita pasti akan memacu diri kita ini. Karena kita melakukan, aku mau melakukan ini, lebih dari ini. Lit lalap nipinta, harapan kita di depan ini selalu ada. Kita selalu membuat harapan kita di depan. Jadi selalu ada yang memacu diri kita untuk melangkah ke sana. Seh ras la seh itu nanti tahap kedua. Tapi saya punya bayangan di depan ini yang harus saya lakukan. Bagaimana dengan Permata? Apakah tidak larut dengan gadget? Engkai kam maka melawen kel medem, Dek? Seh jam 1, jam 2. Apakah Anda sedang menggali ilmu atau sedang main game, misalnya? Apakah Anda sedang menggali potensi Anda atau hanya sibuk dengan melihat status orang lain? Dan status Instagram, elah, setengah jam itu enggak lama loh waktu itu. Buka dulu WhatsApp, cek, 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 buka WhatsApp. Dunge ku Instagram, cek, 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 Instagram, dunge ku YouTube. 1 jam la terasa loh. Kalau sudah pegang HP, seakan-akan selalu mengatakan, "Sebentar lagi pun bisa lah itu. Ah, sebentar lagi pun bisa lah itu." Begitu. Kayaknya ada yang bersuara dan selalu mengatakan kepada kita, "Sebentar lagi lah, sebentar lagi lah," gitu. Padahal sudah 1 jam. Ketika kita tidur jam 2, kalau untuk menggali pengetahuan, saya pikir tidak masalah. Tapi kalau untuk game atau Instagram, besok bangun jam 9 atau jam 10, betapa lelahnya badan kita ini untuk kembali menerima pelajaran yang diberikan dosen bagi kita. Jadi kekelengen ni Dibata, pulih, saya pikir dalam tema ini sangat bagus sekali, pulih dan bangkit bersama kasih Kristus. Artinya yang pulih dan bangkit itu bukan bangsa ini, tapi diri kita dulu. Karena ketika kita bangkit dan pulih bersama kasih Kristus, keadaan bangsa ini akan bangkit juga. Ya. Jadi, kekelengen kami, agi-agi kami, permata kerinana. Sebenarnya masa depan bangsa ini ada di tangan anak muda. Ada di tangan anak muda. Kalau anak muda ini masih semangat untuk terus melakukan perbaikan bagi bangsa dan negara, akan terjadi perbaikan. Karena itu, jangan hanya fokus memikirkan diri kita, tapi fokuslah pikirkan akan kebaikan bagi bangsa dan negara ini, agar membawa diri kita juga untuk bisa terus melakukan hal yang terbaik. Amin. Mari kita bersatu dalam doa. Kita berdoa. Kami bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan, ketika Engkau menganugerahkan kebebasan buat kami. Kami bersyukur kebebasan dari kuk dosa yang sudah Tuhan berikan bagi kami. Kami ingin terus merasakan kebebasan itu, ya Bapa. Karena itu, limpahkanlah terus kasih-Mu di hati kami, dalam alam pikiran kami, Tuhan, sehingga musuh kami, si iblis, tidak mampu mengikat kami kembali, karena Engkau terlebih dahulu sudah membentengi diri kami dengan kuasa-Mu. Terima kasih, Tuhan, setiap pribadi kami pada saat ini kami serahkan dalam tangan Tuhan, dan kami memohon kepada-Mu agar hati dan pikiran kami berjalan seturut dengan kehendak-Mu, agar setiap hari kami berjalan seperti orang bebas. Terima kasih ya Tuhan, kami juga bersyukur atas anugerah kebebasan dari penjajahan buat bangsa dan negara kami. Kiranya Tuhan juga yang terus memberkati kami, anak-anak-Mu, rakyat Indonesia, sehingga kami juga, Tuhan, mengambil peran penting untuk kebaikan bangsa dan negara kami. Kami tidak hanya meletakkan kebaikan bangsa dan negara ini ke tangan-tangan pemimpin, tapi kami juga punya peran yang penting, Tuhan, sebagai rakyat Indonesia, atas peran kami masing-masing, Tuhan, atas bidang kami masing-masing. Tolonglah kami, ya Bapa, supaya kami bisa melakukannya, supaya kami bisa mengingatnya dalam setiap kegiatan kami setiap harinya. Terlebih buat anak-anak kami, Permata, yang masih dalam pembentukan pada saat ini, kami serahkan hidup mereka dalam tangan-Mu. Tuhan, berikan ketekunan bagi mereka. Berikan ketabahan bagi mereka. Berikan juga semangat sukacita bagi mereka, agar mereka tidak mudah putus asa, ya Tuhan, tetapi terus dalam setiap tantangan, hambatan yang mereka alami, juga ketika mereka melihat situasi keadaan bangsa dan negara kami yang masih perlu perhatian Tuhan, bukan menjadi orang yang kurang peduli, tetapi justru terus mengambil bagian untuk terus melihat potensi dalam diri mereka masing-masing, Tuhan, agar mampu untuk melakukan yang terbaik bagi bangsa dan negara kami ketika kelak mereka sudah bisa melakukan pekerjaan mereka. Terima kasih. Berkati mereka, sertai mereka. Ada Engkau beserta dengan anak-anak kami ini, Tuhan. Karena kami sangat rindu mereka juga menjadi orang yang berhasil di dalam kehidupannya, baik bagi dirinya, baik bagi gereja, juga bagi bangsa dan negara kami. Terima kasih. Urapi mereka, Tuhan, temani dan sertailah mereka. Inilah kami, ya Bapa, kami serahkan terus acara ini ke dalam tangan Tuhan, agar acara ini juga akan menjadi berkat dan sukacita bagi kami. Di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Terima kasih untuk pendeta memberikan renungan di malam hari ini. Apakah teman-teman dan orang tua masih ingin mendengar malam pujian kita? Kurang bersemangat, ya. Coba kita tanya sekali lagi, apakah masih ingin mendengarkan pujian dari teman-teman kita Permata? Nah, begitu dong. Oke, sekarang kita akan mendengarkan persembahan pujian dari Kredo Sipinkan dengan judul lagu Ku Percaya Janjimu. Saat ku hancur hati, ku datang padamu. Engkau beri kekuatan dan beri penghiburan. Saat tak seorang pun dapat kuandalkan, Kau yang memberi jalan, Kau yang menotongku. Saat ku tak mengerti jalan hidup ini, namun firman-Mu selalu menerangiku. Engkau yang buatku kuat lewati semua. Engkau pengharapanku, tempat harapanku, Tuhan. Ku percaya janji-Mu dalam hidupku. Kau beri kemenangan, Tuhan. Kau selalu setia di dalam hidupku. Kau berharga bagiku, Kaulah jaminanku dalam hidupku. Saat ku hancur hati, ku datang padamu. Engkau beri kekuatan dan beri penghiburan. Saat tak seorang pun dapat kuandalkan, Kau yang memberi jalan, Kau yang menolongku. Saat ku tak mengerti jalan hidup ini, namun firman-Mu selalu menerangiku. Engkau yang buatku kuat lewati semua. Engkau pengharapanku, tempat harapanku, Tuhan. Ku Kita berikan tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Sekarang kita akan mendengarkan persembahan pujian dari Kak Diane Angga dengan judul lagu Tuhan Tahu. Perhatikanlah bunga bakung di ladang, Tuhan hiasi tanpa bekerja. Apalagi kita orang percaya, Tuhan pelihara, Tuhan cukupkan. Perhatikan burung-burung di udara, Tuhan beri makan tanpa bekerja. Apalagi kita kesayangannya, Tuhan pelihara, Tuhan sediakan. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Perhatikan burung-burung di udara, Tuhan beri makan tanpa bekerja. Apalagi kita kesayangannya, Tuhan pelihara, Tuhan sediakan. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Kau, Tuhan, lebih dari cukup. Kasih-Mu, Tuhan. Kau, Tuhan, lebih dari kata. Janji-Mu pasti terjadi. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Terima kasih persembahan pujian dari Kak Diane. Kita berikan tepuk tangan sekali lagi yang lebih meriah. Dan sekarang sisa dua persembahan lagi. Kita akan mendengarkan persembahan pujian dari Sabana Sebayang bersama Full Senyum dengan judul lagu Bagaikan Bejana. Bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku alat dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seturut kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Jadikan ku alat dalam rumah-Mu, inilah hidupku di di tangan-Mu. Bentuklah turut kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Kita berikan tepuk tangan yang sangat meriah. Baik. Selanjutnya, kita akan mendengarkan persembahan pujian dari Panitia PPMB dengan judul lagu Meriahlah Ukurta Mujikenca dari KEE 217. Kita berikan tepuk tangan sekali lagi untuk teman-teman kita panitia PPMB. Mungkin dalam malam tirakatan ini ada teman-teman yang udah join di YouTube kita yang mungkin belum tahu PPMB itu apa. PPMB itu adalah penyambutan dan pembekalan mahasiswa baru. Jadi untuk teman-teman sekalian yang mungkin belum daftar, boleh di-chat di Instagram PPMB Official. Sekarang kita akan mendengarkan persembahan pujian yang terakhir dari teman-teman yang sudah menampilkan pujian kita hari ini dengan judul lagu Pulihkan Negeri Kami. Dan berakhirlah malam puji-pujian dari teman-teman Permata sekalian. Boleh kita kasih tepuk tangan sekali lagi yang lebih meriah. Setelah ini kita akan berdoa dulu, dan setelah berdoa kita akan ada sesi landek. Man orang tua kami kari mungkin banci leben, kari protokolna enggo lit. Berakhirlah malam puji-pujian kita hari ini, dan doa penutup kami meminta mohon untuk Komper Permata untuk membawa doa penutup kita. Mari kita satukan hati kita, kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, kami mengucap syukur Tuhan, karena Engkau telah menyertai acara kami ini dari awal hingga akhir, semuanya berjalan dengan baik atas kasih karunia-Mu. Tuhan, biarlah setelah malam ini kami lebih mengerti lagi akan kebaikan-Mu yang sudah mengantarkan kami, negara kami sampai di usia 77 tahun ini, dan kami mau melakukan lebih lagi untuk mengisi kemerdekaan kami ke depannya, sehingga kami bisa menjadi warga negara yang baik, yang mendukung kemajuan untuk bangsa kami. Terima kasih Bapa, berkati kami semua yang hadir di sini, dan setelah ini, kalau ada acara lanjutan lagi, Tuhan berkati acaranya berjalan dengan baik. Seandainya ada di antara kami yang akan pulang ke rumah, Tuhan berkati kami dalam perjalanan kami pulang ke rumah kami masing-masing dalam keadaan sehat. Terima kasih Bapa, di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Berakhirlah acara malam tirakatan kita pada hari ini. Jika ada kesalahan kata dari saya, mohon maaf. Dan sampai bertemu lagi. Tuhan Yesus memberkati.